Hwnkhe phung kaham jotono haino haino jotono lamsogo ani channel o. Hwnkhe tini hwnkha khe 1 tarik December ni. Hwnkhe ang khe phungni mairok chai paikha thaising phano. Hwnkhe ani mama kisa lumjak. Eko oro phone nai tongo. Miya hor bo aswk lumkha, aswk lumkha, mas ma thuliya ang hor. Pura 1ta 2ta baji thangkha. Hwnkhe hor 1ta o se bo teisa maya rok khaijak, bono us rok, us omlai rok swnamwi hwnwi ma charikha. Omlai aswk muktwi rok thangliya. Hwnkhe tini chini nogo kisa program bo tongo, surima panda, hwnkhe mai charina hinwi tongo, horo wngnai, hwnkhe tabuk ani logini bai chwng songlaina hinwi tongo. Hwnkhe bono songnai, hwnkhe ang bini logi help khainai ta aswkno, hwnkhe nwng nai tongnai vlog no chaya sak. Soma soma hai phano hai phujang phano se kiro. Are mokha bwrwsa rok se khitaro bo. Diya pagli. Mai chakha? Mai chakha? Ha? Chakha? Chwng khe, yang lalai tong lai ma hai la. Tei oro khe donya rok swnamwi paikha, tamni mangso rok rina nangano ah rogo. Hinkhe ayang hwnkhe diya bai kitima kwthwng swnamwi tongo, kotok khlaina bagwi. Hinkhe kotok kisa khlainai, hinkhe ani logini hinkhe yang phataro dal songwi tongo. Hinkhe ang hwnkhe aa baja khlai tongo, je tok bahan chairokni bagwi aa songnai, hinkhe oro khe mosola khaijak. Hinkhe dal mwnwi paikha, tabuk khe chwng tok bahan songna nailai tongo, ani logini bai khoroknwi khe. Tamni hinkhe ang aswk karai kotor kolna rok osubida hinwi bono kolwi tongo. Tok bahan songnai hinkhe tei yango Gita hinkhe mairum sai tongo. Hinkhe chini mami songmani motamuti complete no wngwi tongkha, godok mungkha, dal mungkha, hinkhe tok bahan mungkha no paikha. Tak riya kho. Hinkhe yango tok bahan mukhajak. Tei yango mwkhwi kaisa songnani tongo, hinkhe tei aa kisa je tok bahan chairok bagwi aa kisa songnai amswkno. Hinkhe dati no songwi painai, tamni dati songwi paikhe no bejal paio. Ani mama khai abo khe kisa lomani komikha, tei bani bo kisa keng keng wng tongo. Uyo, miya bo mwkhwi kaham khe maliya ni bagwi keng keng jala khai tongo. Urse eba mai chari karam. Tam he? Alu tak riya ble. Ulo wngkha rini ade manang bwtwi. Ta rikhe norom thanai. Mo bini sakni bwtwi se wngkha katho. Ta kola nangya. Horo tong. Mo kari khe aswk sinai na. Mo ta chunju hara no do. Diya. Aya, aya. Ha? Aswk jate ses. Ei, mo kosok de. Mo kosok. Ha? Kuning ya, sai ni khe bana. Ha? Sai na khe. Ni bai sama sa. Sai na khe de bahai da. Mo thoi ang tham la la. Tabuk chwng oro songnai aa, ani logini oro mosola wngwi tongo. Hinkhe aa songbai hwnkhe no tei mai bai mwkhwi simi se songna tongo. Hinkhe mwkhwi khe tang sari o songsinai. Tok bahan. Tei dal. Dal. Godok. Godok hulia. Godok ka hulia koi ka. Oisa tam tam kosai sini abo. Oke. Tei. Hwnkhe tei wngkha songani paikha, mwkhwi songani paikha na. Tei chini jotono complete, hwnkhe tabuk hwnkhe ang tuku sina hinwi tongo. Jabino khe tuku le hinwi tongo lumjak. Tuku yakhano hwnkhe mwkhwi simi songna tongo, hwnkhe abo ang tuku yakhano mairok cha yakhano songsinai, tamni hwnkhe mwkhwi songmani manwirok sokpaiya kho, hwnkhe twrwk twrwk songsiwani hinwi tongo ta. Khe tabuk sansa 6:30 baji tongkha, khe 7ta rogo hwnkhe to borok phainai, tabuk kebo sok paiya kho, hwnkhe ani logini hwnkhe doganni phaikha thaichungono. Hwnkhe pandarok pai jotono mai chai thangbaikha, hwnkhe tabuk chwng je nokni borok rok simi mai chalai tongo, hwnkhe tinini video aswkno horkha.